まもなく24番線に14時4分発こだま731号新大阪行きが到着いたします。黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。自由席は1号車から6号車と14号車から16号車です。この電車は各駅に停まります。Kodama 731 bound for Shin Osaka is arriving at track number 24. Please stay behind the yellow line. Non-reserved seats are available in cars number 1 through 6 and 14 through 16. 4番線の電車は14時4分こだま731号新大阪行きです。次の停車駅は新横浜です。The train at track number 24 is Kodama 731 bound for Shin Osaka. The next stop is Shin Yokohama.231号新大阪行きの到着です。中軸1号車から3号車です。
14時10分発光515号岡山行き到着です。外国行きは1号車から5号車です。